Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Мар дасязы журналистъёсмы, нырысь вакчияк. Та дыре липетъёс вылысь шунась лымы адямиослы кышкытлык вайыны быгатэ. Солэсь зӧкталазэ эскеро инспекторъёс. Кун Думаысь депутат Андрей Исаев Шаркан ёросын ужаз. Гурт калыкен пумиськылӥз, ӵектон-дэмланъёссэс кылзӥз. Удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн выль тӧроез. Кин воштӥз Алина Черноваез? «Кенеш» журналлы 95. Юбилейлы сӥзьыса журналын ужасьёс виртуальной музей усьтӥзы. Азбаръёсысь лымыез утялтымтэ понна Ижкарын 500 протоколъёс гожтэмын. Соос пӧлысь ӝыныез липетъёсты сузямтэ понна. Та дыре липетъёс вылысь шунась лымы адямиослы куата но бадӟым кышкытлык вайыны быгатэ. Берло нуналъёсы лымы трос усиз, тани таиз липет вылын со ӝыны метр пала луэмын. Нош 30 сантиметрен сое сузяны кулэ ни. Элькунысь улон интыосъя кун инспекциын ужасьёс али котькуд нунал таӵе эскеронъёс ортчытъяло. Когда инспектор выходит, он фиксирует в совокупности. То есть это может быть и неочищенная кровля, это может быть и неочищенная придомовая территория. Ну, примерно баланс такой, соотношение 50% нечищенной кровли. Лымыез утялтымтэ понна управляющей компаниос вылэ бадӟым штрафъёс пуктэмын, соос 300 сюрс манетозь луыны быгатозы. Ӟеч узыръёс пумысен шуге-леке вуыны быгатӥсь учыръёс сярысь улон интыосъя кун инспекцилэн пӧсь герӟетаз жингыртыны кулэ. Кун Думаысь депутат Андрей Исаев Шаркан ёросын ужаз. Калыкен пумиськылӥз, ӵектон-дэмланъёссэс кылзӥз. Котьку сямен гуртоос улон-вылонэн капчиятон ласянь сюлмасько. Светлана Добрякова азьланьтоз. Это средняя школа на 132, да. А сегодня обучается 147 человек. На будущий год 160 детей обучается. Вот представьте, у нас очень тесно, классы маленькие. Шаркан ёросысь Быгы муниципал кылдытэтлэн тӧроез Нина Беляева Кун Думаысь депутатлы Андрей Исаевлы валэктэ: гуртысьтызы ог 70 процентэз егитъёс палэнэ кошкыны уг дырто, татын ик улэмзы, ужамзы потэ. Соослы Быгын нимысьтыз корка пуктыны участокъёс но висъязы ни, но отын пуктӥськыны уг дырто, со интыын ву но, чагыр эстӥськон но кыскемын ӧвӧл. Кытчы ке адресной программае пырыны милям ӧвӧл проектно-сметной документациямы. Кудӥз сылэ 4-5 миллион, и со понна милям сыӵе государство шоры вазиськеммы потэ, туннэ пумиськыса депутатъёсын, маке но осконлык кылдэ кыӵе ке но, что милем юрттэт луоз шуыса. И мед луысал озьы ик. Туж оскиськом, вуоз шуыса юрттэт. Егитъёсмы гуртмес данъяны мед быгатозы, шуэ Нина Беляева. Данъяськымон луыны кулэ выль скал гидзы но, со туала куронъёсъя пуктӥське. Но ёросысь фермеръёслэн депутатлы юанъёссы вань. 1500 квадрат метръем но солэсь бадӟым пуктӥськонъёс экспертизаез ортчоно луо. Гуртъёсын сое 3000-ысен мед лыдъялозы вылэм, шуэ уж бергатӥсь Анатолий Хохряков. Экспертизае пыркод, ну, во-первых, со туж кема времяез басьтэ. Почти кык пол кема ортче. Солы дополнительно коньдон, затратной частьсэ, ӟучен вераса, туж трос коньдон кошке, кык пол тросгес коньдон кошке. И со в конечном итоге со туж зол кема ӝегатэ экономикалэсь развитизэ, ну, просто туж кема луэ. Ни невыгодно хозяйстволы луэ, не экономно луэ. Сое ӝоггес лэсьтыны можно и проще. Выль катъёс но ӵектосъёс сярысь Андрей Исаев вераз ёрос депутатъёсын пумиськоназ. Шарканъёс нош мукет ужпумъёссэс, сюлмаськонъёссэс шараязы на. Со сюресъёс, мерлыко юртъёс, газ, телефон герӟет, пенсиослэн индексацизы. В каждом практически зале задаётся этот вопрос. Мы ждём решения самого высокого уровня по индексации пенсий работающим пенсионерам. Партия «Единая Россия» свою позицию в этом отношении заявила. Мы считаем, что индексация пенсий работающим пенсионерам должна быть восстановлена, экономические условия для этого есть. Ждём соответствующего решения. Андрей Исаев нимысьтыз Шаркан калыкен но пумиськиз. Соослэсь валтӥсь сюлмаськонзэс, Черкогуртын пиналъёс школаын инты тырмымтэен кык сменаен дышетсконо луо, санэ басьтӥз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Глазкарысь ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениос ог дырлы дистанционно ужаны кутскизы. Мугез — нылпиос пӧлын внебольничной пневмониен черлан учыръёслэн йылэмзы. Но школаосысь пиналъёсты дорын дышетскон амалэ выжтыны уг чаклало. Куд-ог классъёсты гинэ поттозы, кытын тросэн висисьёс луозы. Соин валче Глазкарысь школаосын тулыс каникулъёс куинь нуналлы вазьгес кутскозы: 19-тӥ южтолэзе, кыстӥськозы 28-тӥ южтолэзёзь. Соин ӵош 1-тӥ оштолэзьысен нылпиез нырысетӥ классэ гожтон кутске. Туэ катрадлыке куд-ог воштонъёс пыртэмын. Одӥгез куриськонъёсты кутонлэн дырыныз герӟаськемын. В этом году запись начинается 1 апреля, заканчивается 30 июня для тех, по закреплённой территории, то есть для тех, кто прописан и соответствует закреплённой территории. Тех, кто не прописан на данной территории, запись начинается 6 июля и заканчивается до 5 сентября включительно при наличии свободных мест. Вераны кулэ, туэ нырысетӥ классэ 21 899 пиналъёс лыкто. Кылем арлэнэсь ог 230-лы тросгес. Соин валче Ижкарысь куд-ог школаосын ватсаса 15 классъёс усьтӥськозы, шуиз министр. Нош школае куриськон гожтыны туэ ньыль амалъёсъя луэ: дышетсконние лыктыса, почтаетӥ гожтэт ыстыса, электрон почта но кун услугаос портал пыр. Ватсалом на, 1-тӥ оштолэзь куриськонъёсты кутон огъя нунал. Но котькуд школа дырзэ ачиз сямен пусйыны быгатэ. Со сярысь тодыны кун услугаос порталысь «Запись в школу» люкетысьтыз луоз. Элькунамы лемтэй энцефалитлэсь вакцинаци кутскиз. Нырысь сое пуктыло соослы, кинъёс ортчем сӥзьыл кыӵе ке мугъёсъя прививкалэсь нырысетӥ компонентсэ басьтыса ӧз вуттэ. Энцефалитлэсь прививка пуктыны 3 аресысен луэ. Озьы та дыре 3-ысен 17 аресозь нылпиослы вакцинаци улон интыя поликлиникаосын радъямын. Уж мынэ Ижкарысь 5 номеро нылпи поликлиникаын но. Татын арлы быдэ уноез анай-атайёс нылпиослы прививка пуктыны соглаш луо. Лучше, конечно, прививаться именно схемой, которая осень-весна. Ускоренная схема, она, ну, скажем так, тоже эффективна, но менее эффективна. Поствакцинальный иммунитет менее такой выраженный. Поэтому те дети, которые всё-таки прививаются, они на 98% защищены от клещевого энцефалита. Роспотребнадзор ивортэмъя, кылем арын 13 сюрс пала улосчиосмы вылэ лемтэйёс куртчиськизы. Соос пӧлысь кык но ӝыны сюрсэз нылпиос. Лаборатория эскеронъёсын вань куртчиськем учыръёсысь энцефалит 3 процента шараяське. Лыдпус сокем бадӟым ӧвӧл, но висёнлэн бервылъёсыз туж кышкытэсь, шуо эмчиос. Соин ик дыраз прививка пуктылон курадӟонъёслэсь утиськыны юрттэ. Удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн выль тӧроез. Туннэ йылпумъянъёсъя но быръёнъёсъя конференциын солэн нимыз шараямын вал. Тодады вайто, ньыль ар ӵоже «Шундыен» Алина Чернова кивалтӥз. Кин сое воштӥз, тодэ Вероника Ваулина. Конференциын Алина Чернова «Шунды» огазеяськонлэн ужам емышъёсыныз тодматэ. Валамон, пандемия сэрен ужан амалъёс воштӥськизы, кылсярысь, «Вамыш» лагерь онлайн ортчиз. Алина «Шундыен» ньыль ар ӵоже кивалтӥз. Капчи ӧй вал, вера со. Озьы ке но, «Шунды» Алиналы паськыт луонлыкъёс усьтӥз. Адямиосын ужан тужгес секыт, кыӵе ке вераськон, кенешонъёс борды вуыны, кинэ ке мар ке косыны, косъяськыны, мон котьку тырши, мон ваньзэ ачим тырши нырысь ик лэсьтыны, собере ик гинэ дыши командаен ужаны. Ну вот та сыӵе бадӟым сюрес, кудӥз дышетэ адямиосын ужаны. Конференциын ёросъёсысь вуэм ёзчиос но ужам емышъёссы сярысь веразы. «Шунды» огазеяськонлэн уно ӵектосъёсыз, пӧлазы тужгес но тодмоосыз — со «Шундыкар» но «Тулкым» лагерьёс. «Тулкымез» радъясь Лариса Ускова шуэ, ӵектос зэмзэ но данъяськымон. Российской Федерация со выллем проект ӧвӧл. Малы ке шуоно, ми гинэ ужаськом именно удмурт нылпиосын, гуртъёсысь шуге-леке сюрем нылпиосын. То есть именно сыӵе. И али даже вань сыӵе запрос мукет регионъёсысь, кызьы ми ужаськом, мар вылын со лэсьтэмын базамы, да, кыӵе методикаос. Озьы ке но, кужмо адӟем карымон ӵектосъёсты но воштыны кулэ, туала амалъёс пыртыны. Со сярысь вера йӧскалык политикая элькун министр Лариса Буранова. Со «Шунды» огазеяськонлы выль ӧръёсъя но ужаны дэмлаз. Культураен гинэ герӟаськем медаз лу. Со мед луоз экономикаен но, кылъёсын, пӧртэм кылъёсын мед герӟаськем луоз, нырысетӥ, конечно, удмурт кылын. Мед луоз со, егитъёс туннэ, мон озьы шуысал, политикае мед мынозы. «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиосыз выль тӧро быръизы. Алинаез воштӥз Вадим Крестьянинов. Пияш фрилансер амалъя ужа, пӧртэм ӵектосъёсы пыриське. «Шунды» огазеяськонлэн вань ячейкаосыз районъёсын. Ми малпаськомы возобновить, шуод-а, пандемия сэрен ужмес, кудӥз ышиз ни ӧжыт. «Шунды» огазеяськонэн кивалтон — со бадӟым кыл кутон, шуэ Вадим. Выль ужаз выль малпанъёссэ пыӵатыны тыршоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ас вакытаз «Пролетар кылбурет» удысын, «Кылбурет» удысын, «Молот» ним улсын печатласькиз «Кенеш» журнал. Чеберлыко литературалы сӥзем издание туэ 95 арзэ пусъе. Юбилейлы сӥзьыса журналын ужасьёс музей усьтӥзы, виртуальной. Так, таиз Зоя Богомолова тани. Татын трос писательёс. Тоже кыӵе ке гуртэ экспедицие лыктэмын, видимо. Сюлэсь уно вуж туспуктэмъёс люкамын виртуальной музейын. Тросэз соос «Кенеш» журналлэн архивысьтыз басьтэмын. Татын тодмо гожъяськисьёс, удмурт классикъёс, журналлэн азинскон сюресэз бордын тыршисьёс. Туж паймытэ тани гурт калыклэн писательёс борды кариськемез. Куд-ог фотографиосын адӟиське, кыӵе соос ымазы кутскыса кылзӥсько. Быдэс мугорынызы пыӵатыса верам кылзэс учко писательёс шоры. Вот соиз вот синмаськытэ но, паймытэ но, мусо потэ. Виртуальной музее Галина Романовалэн но архивысьтыз куд-ог туспуктэмъёсыз интыямын. Уго удмурт кылбурчи но веросчи, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, 23 арзэ улонысьтыз «Кенеш» журналлы сӥзиз. «Мынам тыро шудо-буро аръёсы», шуэ со. Калык журналэз гажаны кутскиз 70-тӥ аръёсы. Туж бадӟым калык басьтэ вал, даже паймоно кадь, о ведь, 25-30 сюрсэн тираж вуэмын, уд но малпа. И вот и соку ик ӝутскиз асьмелэн, мон шуысал, асьме чеберлыко литературамы. Со вакытэ кылдӥзы тани Геннадий Красильников кадь писательёсмы, Флор Васильев кадь писательёсмы кылдӥзы асьмелэн. Тросэз удмурт писательёс гожъяськон удысэ «Кенеш» журнал пыр сюрес лёгизы. Ӵапак солэн бамъёсаз печатласькизы нырысетӥ ужъёссы. «Кенешлэн» историез, отын ужам редакторъёс, журналлэн юбилейёсызлы сӥзем статьяос — ваньмыз виртуальной музее пыртэмын. Икшин Вениамин Николаевич. Ми сое юри асьмеос лэсьтӥмы. Да. Соосын, ну, кин али улэп на, соосын ваньзэ выльысь лэсьтӥмы. Татын ужам редакторъёслэн видеоинтервьюоссы но интыямын. Кенешчиослэн та ӵектоссы Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськонлэн юрттэмезъя быдэстӥське. Ужа куинь кылын: удмурт, ӟуч но англи. Юбилей арзы улсын «Кенешын» ужасьёс ёросъёсысь лыдӟисьёсынызы пумиськыло. Кылсярысь, кылем арняе Сарапул каре вуылӥзы. Туж отын котькудӥз адями туж тунсыко. Тани одӥгез нылкышно дышетэм удмурт кылэз. Мон пе ветлыны кутски удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы. Собере со ветлыны кутскем отысь ансамбле, удмурт ансамбле. И али удмурт ансамбльын рос-прос кырӟа удмурт кырӟанъёсты, ӟуч кылбуръёсты берыктэ удмурт кылэ. Тунсыко пумиськонъёссэс «Кенеш» журналэ печатлалозы, нош сӥзьыл юбилейлы сӥзьыса бадӟым ужрад ортчытозы. Малпаназы книга но поттыны. Со ужзэс «Кенешлэн» 100 ар тырмонэзлы радъялозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош туннэ «Удмуртия» телеканалын выль программаез учкыны луоз. «Эктом али» — со удмурт эктонъёслы сӥзем возьматонъёс. Ӵектос «Удмурт Кенеш» огазеяськон кичӧлтэмъя но йӧскалык политикая министерство юрттэмъя радъяське. Удмурт эктон со одӥг гинэ огшоры кызьы ке тыпыртыса ветлон ӧвӧл, отын вань туж трос пӧртэм чебер движениос шуыса. И со дыре ик, куке асьмеос быгатӥськом пӧртэмлыксэ возьматыны на Удмуртиын улӥсь удмуртъёслэсь и палэнын улӥсь удмуртъёслэсь, соос кызьы висъясько, кыӵе костюмъёсын соос экто. Вот. И мон малпасько, со зэм но сыӵе учебник выллем луыны быгатэ та передачаосты ӵош карыса, огазеяса собере, со адямиослы, кин тунсыкъяське эктонъёсын. Соин валче «Эктом али» челлендж но азьланьтӥське. Мылкыд карисьёс удмурт сямен эктэмзэс видео гожтыса интернет вотэсъёсы интыяны быгато. Вӧзаз «Эктом али» хэштег пуктоно. Челленджэ пыриськисьёс трос но трос вуо. Вань ни Румыниысь мылкыд карисьёс но. Тодады вайто, челленджысь тужгес тунсыко видеоос «Эктом али» телеадӟытонлэн дыртметӥ программаяз пырозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.